Mire, quiero compartirles este remedio. Es un remedio muy bueno para la tos. ¿Por qué lo digo que es muy bueno? Porque, digamos, cuando mi mamita estaba viva, tenía como 70 años más o menos, o un poquito más, una vez le dio una tos y eso llevaba casi 15 días o 20 días a esa mujer. Ya no le podía uno tocar ni, por ningún lado porque le olía de tanto toser, se tomaba todos los jarabes que habían. Nada, una señora por ahí le dijo, mire, coja cebolla cabezona roja, pimienta negra en pepa, o aquí ya la tengo molida la pimienta negra, y miel, hola. Y si uno está seguro que la miel es natural, muchísimo mejor. ¿Qué vamos a hacer con esto? Entonces la vamos a picar, observen a ver, miren, la vamos a picar y en un procesador acá, bueno, este es bien pequeñito, en este procesador voy a tratar de, sin agua ni nada, voy a tratar de licuarla. Este es muy pequeñito este coso. Mi mujer lo tiene aquí para picar las verduras, pero bueno, toca conseguir uno más. Y la idea es esto es que quede una masita. Esta masita, colarla en un trapo para que quede, bueno, no lo voy a alcanzar a echar todo porque pues no cabe. Bueno. Lo vamos a procesar. Voy a acabar de echar ya como se picó. Bueno, les cuento a ustedes que es la primera vez que yo lo hago en el procesador, siempre lo hago en la licuadora, sino que mire el procesador ahí. Ahora, si esto no me funciona acá, perdón que me voy a empezar a llorar. Pucha, oiga. ¿Qué pasó, hija? Bueno, y ahora les cuento que tengo mi niña y le ha cogido una berraca tos y por eso es que estoy haciendo este remedio. Entonces de una vez aproveché para grabarlo. Bueno, madre, me salieron las lágrimas, hermano. ¿Qué pasó, hija? Estoy llorando, mire, esa cebolla. Ese procesador, la verdad, lo estoy viendo como muy perezoso. Parte, pero no tritura bien. Bueno, si no, entonces ahí tengo la licuadora. Uy, hermano, esto me está dando llorar esta cebolla. Llorando. Y qué cebolla tan brava esa berraca. Es que la cebolla tiene muchas propiedades, más la cebolla roja. Y yo me imagino que la pimienta, pues lógicamente la miel es para endulzarlo, porque eso, ¿quién se va a tomar eso así? Bueno, ¿y el remedio cómo es? Bueno, así como se lo dieron a mi mamá. Bueno, ¿qué pasó acá? Bueno, ya les cuento porque no me escuchan. Lo único que les digo es que es un talento. Pero para eso sí está procesando. Mire ahí para que salga. Sube la cabeza para que salga en la cámara. Uy. ¿Qué remedio para usted? ¿Se va a tomar este remedio? Es que Antonella tiene con tos. Bueno, como 5 días le mermó y ahorita como que le revivió otra vez, sí, sí sirvió. Espere, lo revuelvo otro poquito. Esto es poco a poco, pero sí funcionó. Es que quiero compartir esto porque es muy bueno.
Bueno, ya esto parece que está. Bueno, ahora que lo... Cuidado ya. ¿Qué voy a hacer? Acá tengo un platico muy limpio, todo está muy limpio. Este trapito es con lo que seco los platos, pero está limpio, limpio, limpio. Y voy a sacar esto. Este aparato casi no lo utilizo yo. Le tengo como un poco de rabia porque como chiquito y bueno. Y lo que voy a hacer en esta toallita, que la lavé muy bien, voy a echar todo acá. O sea, prácticamente lo que se va a tomar uno es el zumo de la cebolla. Lógicamente también si comemos la cebolla pues también debe servir mucho. Y la pimienta debe ser para, no sé, la pimienta como es picante, quién sabe, le limpiará la garganta o qué carajo será. Bueno, vamos a hacer este remedio, lo hice hace como 10 años, como 5 o 6 años que mi mamita estaba viva y ahora se lo voy a hacer a mi hija. Bueno, aquí el proceso es fácil. No sé si de pronto allá en la cámara se alcance a mirar, pero está saliendo como espuma. Pues pienso que en la licuadora, como tiene más potencia, y también toca tener las manos limpias porque aquí, mira, aquí está saliendo jugadura de manos también. Y este remedio, cuidado vieja, no ponga la mano allá, Anto, estamos grabando ahí. Y este remedio, digamos, mi mamita tomaba una cucharadita de ulcera cada 2 horas. Lo metimos a la nevera porque estamos en Villavo. El clima es muy caliente. Ay, fue pucha, se me estalló la toalla. Mira, aquí hubo un accidente. Bueno, cayó un poquitico nomás, se me estalló la toalla. De tanta presión que le hice. Pero no importa, ahí quedó un poquitico. Voy a tratar de sacar esto acá. ¿Sí escuchan a la mona con tos? Bueno, esto le voy a aplicar, porque esto debe estar terrible de sabor. Le voy a aplicar 2 cucharadas de miel para endulzarlo. Y por ahí una cucharadita pequeña de pimienta, lo revuelvo y listo. Esta pimienta como es tan picante, bueno, entonces revolvemos esto y simplemente lo voy a dejar en un pocillito pequeño en la nevera y vamos a ver la mona con qué cara. Bueno, entonces mire, siempre salieron ahí que unas, yo le calculo. Antonella quiere probarlo, que Antonella está abriendo la boca, quiere probarlo. Ella no sabe que esto tiene cebolla. Quiere que la pimienta no se quiere derretir. Esto debe saber, bueno, no sé. La cebolla no es que sea tan... Bueno, vamos a... Me hizo llorar esa vaina. Bueno, voy a probarlo acá. Puta. Sabe dulce, pero esa vaina está... Pero a Antonella le gusta mucho, ¿cierto? Bueno, vamos a darle una cucharada a Antonella. Pero vamos a poner la cámara acá, grabando a Antonella, para que mire ella cómo es de juiciosa. Tómate este remedio muy rico. De una se lo baja. ¡Ah! ¿Está delicioso? ¿Sí? ¿No está tan delicioso? Despídete. Diles bye bye. Bueno, chao, chao. ¿Está rico? ¿A qué sabe? ¿Sabe a limón? ¿Está terrible? Bueno, chao.